Pemirsa, Bupati Karawang Selica Nurahdiana bersama 4 pejabat pemerintahan Karawang lainnya menjalani isolasi di Rumah Sakit Paru Karawang, Jawa Barat. Namun mereka akan dirujuk ke rumah sakit lain lantaran keterbatasan alat medis. Bupati Karawang Selica Nurahdiana masih menjalani isolasi di Rumah Sakit Paru Jatisari, Jalan Raya Pantura, Karawang, Jawa Barat. Selica yang terdeteksi positif COVID-19 menjalani perawatan bersama 4 pejabat pemerintah Karawang lainnya yang juga dinyatakan positif COVID-19. Rencananya mereka akan dirujuk ke rumah sakit lain karena keterbatasan alat medis. Bupati dirawat di sini dengan 4 pejabat lainnya. Sampai saat ini masih kondisinya baik-baik saja. Di sini hanya dikarantina sementara sampai menerima pusat rujukan, jadi rencananya pengen dirujuk. Saat ini baik Bupati maupun pejabat yang lain masih baik-baik saja. Hasil lab, hasil ronsen bagus. Sebelumnya Bupati Karawang Selica Nurahdiana sempat memberikan pernyataan usai melakukan pemeriksaan pada tanggal 20 Maret lalu. Pemeriksaan dilakukan setelah Selica mengalami batuk saat memberikan sambutan dalam acara pelantikan kepala desa di halaman kantor dinas Bupati Karawang. Saat itu pemberian sambutan dilanjutkan oleh Wakil Bupati Ahmad Jamsari. Melanjutkan beliau ke masyarakat. Bismillah, izin Allah kalian yang... Dari Karawang, Jawa Barat, Agung Prasetyo, TV One mengabarkan. Bupati Karawang, kami mengaturkan terima kasih. Allahumma biqila